Maoni abanja wonse. Programu yathu ya Tiyende Limodzi tikupitiriza kukumbutsana za mpingo wathu makamaka ku Lilongwe Archdiocese. Takhala tikuyenda kukambirana mitu ingapo, ndipo lero mangofuna kuti tione kutsogolo kuno kuti kodi mu Archdiocese yathu ya Lilongwe tikumana ndi zotani. Pali zinthu zingapo zimene posachedwapa tinaonera limodzi. Choyambirira ndimafuna kuti tikumbutsane m'maparishi onse, m'masukulu athu, mzipatala, miphakati, m'madinare, kuti tatsiriza sinodi yathu, msonkhano waukulu. Sinodi imeneyi takhala tikuyenda zaka ziti pafupi ziwiri zitatu, ndipo takhala tikuyenda mu dimension zitatu zimene taona mbali zosiyanasiyana za moyo wathu ngati akatolika, koma makamaka mu Lilongwe Archdiocese. Ndiye msonkhano umenewu unayenda bwino kwambiri, unachitikira ku St. Kizito Chigoleka Parish. Ndimafuna ndithokoze abambo ufumu aku parish imeneyi, komanso ndimati ndithokoze nthumwi zonse. Mwanjira padera ndithokoze avika general anga amenenso ali Bishop mthandizi Ambuye Vincent Mwakhawa. Ambuye Mwakhawa agwira ntchito yayikulu kwambiri, koma sanali okha. Ndifunanso ndithokoze komiti ya sinodi imeneyi imene inagwira ntchito zedi kuti ithandiza kulumikizana kuti zonse zikhale mchimake. Ndithokoze abambo mfumu onse amene anayesetsa kuti alumikizane ndi nthumwi zimene zinabwera ku sinodi kuti zonse ziyende bwino, komanso anatithandiza kafukufuku amene tachita m'maparishi mwathu. Ndithokoze nthumwi, munabwera ndi mtima wodzipereka, komanso munaonetsa chidwi kuti sinodi imeneyi iyende bwino kwambiri. Ndithokoze abambo mfumu aku St. Kizito Chigoleka Parish ndi akhristu onse, munali ndithu munatanganidwa kwambiri chisamaliro chonse cha nthumwi, malo amene amachitira msonkhano, chitetezo cha pamalopo, mwagwira ntchito yotamandika kwambiri. Ndiye ku Archdiocese yathu tsopano titani zimene takambirana tayika pamodzi. Pali komiti imene iwunike bwinobwino, kukhanga ndi kuzipu kuda bwinobwino kuti zonse zikhale mooneka bwino kwa basi. Iyi ndi zofunika kuti tichite, kuonetsetsa kuti zonse zimene takambirana, zimene tayika pamodzi, zikhale mwadongosolo yabwino. Ndiye ndithokoze kwambiri onse amene agwira ntchito imeneyi, amene mwadzipereka kuti ntchito imeneyi yotamandikayi mugwira. Mulungu akudalitseni kwambiri. Ndiye ndimafuna kuti ndionjezere apa kuti kwa ifeyo amene tipatsidwe ntchito imene timatchula kuti implementation phase, tigwire modzipereka. Kutsogolo kuno tifuna kuti sinodi zimene tagwirizana zilowe m'maparishi mwathu, zikakhazikike, zikhale ngati moyo wathu. Ndiye ndipemphe kuti ndime imeneyi akhristu onse tilandire, chifukwa tifuna kuti tiyambenso kwatsopano. Eklesia, mpingo wathu, mayi wathu, amamangika pa Yesu Khristu Ambuye athu, kuti imamangidwa kwa Mulungu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Komanso eklesia amapangidwa ndi zimene timati zosiyanasiyana. Ndi zosiyanasiyana zimenezi zimalumikizana ndi uthenga wabwino, zimakometsa uthenga wabwino, koma timazimvetsa malinga ndi nyengo yake. Ndiye Chikhristu chimene tinalandira kuchoka kwa apostoli, chimenecho tifuna kuti tione 2026 kupita kutsogolo kuno, kuti kodi ku Malawi Chikhristu chimenechi tichikhala bwanji. Ndiye tizikamba za kusintha maganizidwe athu, kusintha mmene timaonera uthenga wabwino, kusintha utumiki wathu mu mpingo.
ndiye nkhani ya sinodi yoyambirira ndimene ndiofunika kwambiri. Ndimafuna kuti tikulimbikitseni akhristu kuti tiyilandire bwino. Nkhani yachiwiri, radio yathu ya Radio Ali Nafe yamba jubilee imene tifuna kuti tikamadzafika 2027 tizakumbukire kusangalala kuti chida chimenechi chakhala zaka 25. Ena mwa ife tikumbukira mene inayambira Radio Ali Nafe, zimaonkha ngati mwina mphekesera. Tikumbukira madirekta oyambirira tithokoze amene adatisiya, alemu bambo Gabriel Jana, pambuyo pake pabweranso madirekta ena. Zimene zimaoneka ndi zazing'ono, mwina zosamveka bwinobwino, lero ndi chida chachikulu m'manja mwa Ambuye Yesu chofalitsira uthenga wabwino. Ndiye pamene tikukondwerera tikuyamba jubilee imene ndimafuna kuti tilowenso ngati kambindikiro kapadera, tisinke kuti kodi Radio Ali Nafe kuyambira 2027 malinga ndi nyengo za lero ingathe kutumikira bwanji kufalitsa uthenga wabwino. Komanso mwina tione kuti chida chimenechi chingokhala chakuno kuti Mulungu diocese kapena mwina tichikuze kuti uthengawo uzipyola ufalikirenso kupyola malire ali Mulungu diocese Malawi yense mwina. Pakali pano radio imamveka madera ku Lilongwe, Kwasungu, Kudedza, Kudowa, mbali za ku Nyanja uku Lake Malawi, komanso ena ndiuza kunchinji kumafika ku boda uku. Radio atiuza bwinobwino kuti kodi akamatulusa mawu akamalengeza imafikira maderati. Monga apostoli adanena kuti uthenga sunafikebe kwa onse. Ndene ndikadakonda kuti tione mwina uthenga wa Radio Ali Nafe Ambuye Yesu akutipempha kuti upite patali kupyola malire amene ndali nawo. Komanso mwina tiganizire kuti kodi Radio Ali Nafe singathe sopano muyeso wina chifukwa masiku ano ndi mawayilesi akanema kuti television tikale ndi nyumba zina za chikatolika zimene zikufalitsa uthenga wabwino kudzera mu wayilesi akanema imene timati television. Imene akugwira ntchito yotamandika kwambiri. Mwina akusowa kuti pakhalenso nyumba zina zoti ziwathandizire ntchito yayikulu imene. Mafuna kuti zimenezi tizione bwinobwino chifukwa ntchito ndi yayikulu, munda wakula, antchito ndi ochepa. Ndiye nkhani ya Radio Maria, Radio Ali Nafe, tiso ndi radio Tigawane, kuli radio Tuntufye kukaronga, Kuwala FM, tikamapita ku Blantyre Diocese, Luntha TV. Ngakhale tinazo zonsezi munda wakula, ntchito yakula. Kodi Radio Ali Nafe singathenso kulowa mu ntchito imene kumbali ya wayilesi akanema. Nepalinso ndi imene Radio Ali Nafe mafuna kuti tiganizire bwinobwino. Kodi chuma choyendetsera radio imene ngati tifuna kuti tifike pena pake kuthandiza kuti uthenga wabwino upite patsogolo, mwina tiganizirenso kuti kodi tizayendesa bwanji
zoyendetsera ntchito imene yayikulu zachokera kuti. Neni mani ndipemphe inu akhristu akatolika, akatswiri amene muli malo osiyanasiyana, ena mukuphunzitsa kuma university za communication za media, ena mwa inu muli ma department osiyanasiyana pa nkhani imene yofalitsa communication, kufalitsa uthenga wabwino. Kulikonse kumene muli, kakhale kunja kwa Malawi, ndikupempha anthu onse amene ali ndi ukadaulo za media, broadcasting, journalism, komanso zida zimene timagwiritsidwa ntchito masiku ano zabwera za makono, chonde tatulukani muchite contact avika January ambuye Mwakwawa. Tikufuna kuti tiyambe kuganizira za tikapanga jubilee imeneyi za radio ali nafe yatsopano. Tikukuswani niwo abale athu amene ndakutchulani, tulukani poyera mubwere tithandizeni ndi maganizo ndi nzeru. Ndibwerezanso tu munda wakula antchito ndochepa, zinthu zambiri zoti tikakolole uthenga wabwino. Nkale kuyitanidwa kwa apostoli hakuti anaponya koka sana kolikali konse, kuponyanso Ambuye sadabwera nakola kwambiri mpaka na maukonde anayamba kumafuna kung'ambika. Ndipo Ambuye anamuza Petro kuti kuyambira lero uzakhala msodzi wa anthu, tisodze anthu. Kudzera muchita chimenechi tisodze, tikolole anthu akumane ndi Ambuye Yesu, adziwe Yesu Khristu. Ndipo ngati sitigwira ntchito imeneyi, Paulo ananena kuti tsoka kwa ine ngati sifalitsa uthenga wabwino, tsoka kwa ine. Nge mpaka na Ambuye Yesu zanene kuti tsoka kwa iwe, tsoka kwa inu Ambuye Tambala, Ambuye Mwakwawa, ansembe, asisteri, akhristu ene ake, tsoka kwa inu kuti simunaponye maukonde kuti mukolole anthu abwere kwa Ambuye Yesu. Zatero ndeni mafuna ndikhani imene ya radio ali nafe. Jubilee tiyamba tizamaliza talengeza, tiyamba kukambirana 2027, tifuna kuti tidzachite limodzi kukondwerera. Tizapemphererenso pamenepo amene anagwira ntchito yayikulu kwambiri, maepiskopi anthu imeneyoyo, ma directors, akhristu odzipereka ndi onse amene anagwira ntchito. Timafuna kuti ndimemaliza tikambirana tikudziwitsanenso kuti chaka chatha cha ichonso cha mbuyomo tinachita msonkhano wa Eucharistia, Eucharistic Congress. Ndiyo msonkhano jali samayimikira kuti unaenda bwino. Bungwe la maepiskopi Malawi muno, Malawi Conference of Catholic Bishops, udatulutsanso chikalata chowunikira kuti tsopano kodi Eucharistia umenewu tikusangalirawo tingathe kupitiriza kuzamitsa moyo wathu mwa Eucharistia mwanjira watani. Ndipo anaperekedwa chinthu chimodzi chimene ife kuti Longwa Diocese tachitengera kuti chikhale mwina pa nambala 1 nkhani ya Eucharistia, ndiye kupembedza Eucharistia. Tipembedze. Komanso ndimati ndipemphe titseke makutu kwa anthu amene ali adani, mwina adani ampingo, adani a Eucharistia, amene amatilowetsa mabodza makutu mwathu, kumanda kuti hayi Ambuye Yesu adangonena kuti landirani idyani,
landani imwani sanene kuti muzikhala pansi kumandipembedza iya chikunja chimenecho. Ambuye Yesu ali mpasi pano amene anamuzindikira kuti uyu ni mwana wa Mulungu adampembedza. Ambuye Yesu tuli Mulungu ndiye mwa itundu umenewo pali maumboni ambirimbiri mu mbiri ya mpingo kwa amene analimbikira moyo wawo kupembedza Ukaristiya anali ndi amadalitso ambiri. Mwachidule ena mwa inu kumana kuti kodi kana kuti kupembedza mawu khawati kupembedza sikulakwitsa chifukwa ndi Mulungu choyambirira. Kachiwiri ndi kucheza naye. Ambuye Yesu anena kuti ngati mufuna kuti mulankhule kwa Atate anu amene ali mseri, akanatisa zongoti kuti ngati mufuna kulankhula ndi ine khalani pansi, tsekani zitseko maphokoso onse, mulankhule kwa Atate anu amene ali mseri. Ukaristiya ndi Mulungu amene ali mu maonekedwe a thupi a bredi, maonekedwe a vinyo, koma wansembe akasanjika manja zimwera ukatsika nkhale zimaoneka ngati ndi bredi yemweyo ndi vinyo yemweyo koma ndi thupi ntutwi ndi magazi ake enieni. Timayimba nyimbo choti tivomere osakana zimene sitiona. Ndiye kulero ngati diocese tilengeza tsoti tilipa mkatikati tili pakalikiliki kuonsa kabuku kakhala kakang'ono kwambiri kamene kazongolera kuti kupembedza Ukaristiya kuzikhala kotani mu parish iliyonse, udalitso uziyendetsedwa bwanji. Ndikudziwa kuti maparish ena mbuyomu timasira kupembedza Ukaristiya magulu apaparish. Antimawera Ambuye Yesu awamakapembedza kuti amapanga za Ukaristiya ntchalichi. Mukuona kalankhulidwe kamene akulankhula mkatolika mana kuti awo amakamanga za Ukaristiya mkatimu. Anali magulu amene amapanga zimenezo, Alegio, atumiki achifundo, mwina Catholic women, Catholic men, ena nkumangoonelera. Kwa hiyo Ukaristiya amangopita Sunday kukalandira ulendo. Ndifuna tisinthe kuna kuti tikayika ndondomeko imeneyi sikuti tikwakamiza iya, koma pakhala parish iliyonse tsiku limodzi limene kuzikhala udalitso, kupembedza Ukaristiya ndi udalitso. Ndipo ansembe tiwadziwitsa kuti ngati mapulogalamu ena ndi ena tsiku limeneli ndipo tsikoli talengezedwa lachinayi azikhala pa parish wathandiza Khristu waongolera wapangitsa kupembedza komanso udalitso. Ndiye sizamagulu za Khristos. Ena zinena kuti ine ndilibize kuti fanizo mathenga wabwino ndikaza ndi uthenga wa Luka akunena kuti anthu anayenda ndi kuphwando. Ndiye uyu ananena ndakugula kumene pulawo ndikayesera kumunda. Wina anakuti ndakukwatira kumene. Wina aya ine ndilibize. Ndiye Ambuye sana kuti asiyeni. Ndi anapita kumsewu ndikukatenga anthu ndikuwalowetsa mphwando muja. A missed opportunity. Analuza. Ndiye mafuna bankhani ya ulimbisoyi. Ife Khristu kapena Khristu asanene kuti ndilibize.
izafika nthawi abale ndi alongo zonsezi tizazisiya maso ndi Ambuye Yesu. Pa nthawi imene muzana kuti mulipize nangofunsa ntchito muzafika suna muzaita retire. Business iyo mphamvu zathu bizimafoka kuti utakata usatakata. Maso kapena titi health yathu mungamata kuti tidzimusa ndizo udabwitsa moyo wathu. Pa nthawi imeneyo ndemuzana kuti Ambuye ndikukusowani tsopano. Amene Ambuye sanena kuti amene anandikakundikana pamaso pano inenso ndisankana pamaso pa Atate anga. Pa wiki pa Mulungu munthu udatenga 1 hour kuti wiki iliyonse ngati kupatisha kuna kuti udalisuna wa madzulo mwauza abambo fumu mwachisazo ife ntchito athu timagwira ntchito pana 5 o'clock bwanji takayika ndi half 5. 1 hour per week kacheze ni Ambuye Yesu mungalistia. Zimenezo is too much. Zimenezo nzoti mpingo kupempha zachuluka. Chifukwa nthawi timatha kupereka zinthu zina mpira posera banhana Arsenal ine mana kuti kodi kuchichirika chisangalalo chimene timakhala nacho pa mipira mwachisazo tikanakhala chika kuchikhulupiriro chathu akunja kanakhapo pansi pano mmene timasapotera machimo athu nakupereka chitsanzo ndi timire kumwepa ndikufananiza bwino zonse takumbutsanapo mitu ingapo. Ambuye Yesu ndithu akudalitseni komatu pali ntchito pankhani makamaka yomalizayi imene ndanenayo. Takumbutsana za sinodi, takumbutsana za redio yathu, redio ali nafe, ndipo takumbutsana za Ukaristiya. Tiyende limodzi. Mulungu akudalitseni, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen.